Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero tikupasirani nkhani zowerengedwa mchichewa za pa Times. Tsatani pano pakanema wa Times ndipo muli ndi ine Jona Pankuku. Koma poyamba nayi mitu yake. Kalembera wachibwereza wachisankho sadayambe bwino kwenikweni m'madera ena mdziko muno. Bungwe la Malawi Bureau of Standards tsopano latseka kampani zokwana 13. Munkhani zina mbusa wina wamwalira pamene amafuna kudzibatiza yekha mu mzinda wa Lilongwe. Ndizi komanso zina zambiri tikhale limodzi. Kalembera wachibwereza wachisankho amene bungwe la Malawi Electoral Commission MEC likuchititsa sadayambe bwino kwenikweni lero pamene anthu ochepa anakalembetsa m'madera ena mdziko muno. MEC ikugwira ntchitoyi pofuna kufikira anthu amene adalembetsa mkaundula wa nzika pakati pa 21 October 2024 ndi 4 January chaka chino. Kuchokera ku Lilongwe, Pemphero Malimba anayendera madera ena ndipo akufotokoza. Times itayendera malo ena mzindawu inapeza kuti anthu ambiri sadapite kukalembetsa pamene ena amene adalembetsa mkaundula wa mzika pasadakwane pa 21 October 2024 ndipo sakuyenera kulembetsa mkaundula wa chibwerezayu amabwezedwa. Mwachitsanzo tinapeza kuti pofika nthawi ya 11 koloko mmawa anthu atatu okha ndiomwe analembetsa pa chiwerengero cha anthu pafupi 100 amene akuyenera kulembetsa pamalo olembetsera amva ma LEA, pamene pamalo olembetsera asukulu ya sekondari ya Bwaira padalibe munthu ndi mmodzi yemwe amene analembetsa pofika nthawi ya 1 koloko masana. Woyang'anira malo olembetsera amva ma LEA apati Kaunde anali ndi chikhulupiriro kuti anthu ambiri apita kukalembetsa kumalowa. Akuchituka obwera ndi amene adalembetsa kale ku NLB, koma anu ake amene anayikira masiku akuyambe pa 24 October 2024, 21 October 2024 komanso 5 January 2025 ndi amene oti samabwera kwambiri. Moti apa amene abwera ku tsiku lero ndi atatu okha. Ndi tikuyembekezabe kuti mwina abwera poti mwina nzotsika mawa adwera kanthekena mwina abwera kumadzulo kapena kandi mawa, koma ambiri amabwera ndi oti osena kuti akhale nawo musisa zimeneyi. Koma mmodzi wa anthu omwe analembetsa Joseph Moyo anali ndi osangalala kuti akwaniritsa kulembetsa ndipo adzavota pa chisankho chimene chichitike mwezi wa Septemba chaka chino. Chisangalalo changa chona kuti mene ndalembetseramo ndere ndi voti yanga mtima bwinobwino ndikavotaso bwinobwino mwa mtima wonse ndithu. Wofalitsa nkhani za bungwe loyendetsa chisankho la MEC Sangwani Mafulirwa ali ntchito yolemba anthu mkaundula wa voti wachibwerezayi ikuyenda bwino, koma anatsindika kuti sikuyenera kuyembekezera mizere italitali malo olembetsera ponena kuti ntchitoyi ifikira anthu ochepa okha. Mawu ake wofalitsa nkhani za bungwe la Public Affairs Committee PAC a Bishop Clifford Matonga anati ndikofunika kuti adindo ayike chidwi chachikulu polembeketsa anthu kukalembetsa mkaundulawu. Masiku apita kale isa watu nkupempha ma stakeholders onse, anthu andale atsogoleri a mipingo, anthu osiyanasiyana tiyeni talimbikitsa anthu amene akuanena kuti anene kukalembetsa kuti tiyeni tithamange tikalembetse. Gawo loyamba la kalembera wachibwerezayo likuchitika maboma Mzimba, Lilongwe, Mangochi, Mwanza, Chikwawa ndi Nsanje ndipo litha lachitatu. Ndipo ku Mzimba malo ena olembetsera kunalibe munthu amene walembetsa kufika lachiwiri masana. Mwachitsanzo pa skulu ya primary ya Endindeni ku Mzimba panalibe yemwe walembetsa titayendera, ndipo pamalo a Eswazini munthu mmodzi yekha ndiye yemwe analembetsa mene mati 12 koloko masana. Mkulu wa bungwe la NICE ku Mzimba a Aaron Ruhanga ati zinzo kudandaulitsa kwambiri. Iwo adayankhula ndi mtolankhani wathu Blessings Kondwe. Choyamba tinafika pa Togirane which was around 9, panalibe munthu mmodzi yemwe analembetsa. Tabwera pa Luperere which was around 11, panalibe munthu mmodzi yemwe analembetsa. Pa Indeni pa Endindeni that was around 12, panalibe munthu mmodzi yemwe analembetsa. Kufika pa Eswazini pamene tapeza around past 1
tapeza munthu mmodzi yekha amene walembetsa ndi munthu ameneyo ndi mkazi. So izizi zikuonesa kuti anthu ndithu amene amayenera kuti akalembetse ndithu sakubwera, sakutuluka kuti alembetse. Given kuti nthawi ndi yochepa imene yapasidwa kuti lero ndi mawa by 4 o'clock akhala kuti akutseka, imene ikuti pasa chikayiko kwambiri kuti anthu mafigures amene ayikidwa ma centers omwe kuti anthu amenewa ndi amene anthu alembetsa sakwanisidwa. Pakadali pano katswiri pa nkhani za ndale achimwemwe tsitsi wati pempho la chipani cha Democratic Progressive DPP kuti masiku akalemberayo aonjezere ndi losamveka. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani ichi mchigawo chakumwera a Joseph Mwanamveka adauza anthu pa misonkhano yoyimayima kumulanje kuti chipani ichi sichokhutira ndi masiku omwe MEC yapereka. Daniel Zimba akuitsatira bwino nkhani. Tikupatsireni bwino ripoti limenelo lochokera kwa Daniel Zimba. Tipitireni nkhani zathu. Bungwe la Human Rights Defenders Coalition HRDC lati nthawi yakwana tsopano kuti dziko lino liunike milandu yokhudza ufulu oyankhula. Izi kutsatira kumangidwa kwa ochita malonda wina m'boma la Karonga Alaiton Mangochi omwe awatsekulira milandu iwiri ofuna kubweretsa chisokonezo komanso kugwiritsa ntchito mawu onyoza. Awalita Nkandawire ndo apa mpando wa bungwe la HRDC mchigawo chakumpoto ndi pakufotokoza. Kutengera kuti nkhani izi ndiza maufulu tikanayamba kuyang'anirapo kuti ngati dziko tikuti nalo chani nkhani ya ufulu. Kodi ufulu omwe uli mu constitution munthu azimangidwa nawo. Izi ndi mbali imodzi yoti we have to tiyambe kuyamba kukambirana nkhani kuti kodi ufulu munthu akalankhula azimangidwa kapena iziyenda njira yanji. Kwa ine ndikuona kuti ndi nthawi yabwino kuti ngati dziko nkhani ngati zimene zitha kulowa ngati civil matter kuti zitha kuunikidwa kenaka kuzekedwa ndi amakoti ngati pali issue ya compensation walakwiridwa iyende ngati koti aona kuti amangidwe koti ligamule kuti ayende kusiyana kungoti apolisi kungoona ka video kuyamba kumangana. Bungwe la Malawi Bureau of Standards lachenjeza kuti silisekerera kampani ndi sitolo kuchita malonda mophwanya malamulo. Ofalitsa nkhani ku bungweli awazamazama katatu wanena izi pamene bungweli likupitiriza kuyendera ntchito za malonda m'madera osiyanasiyana m'dziko muno. Daniel Zimba ali ndi nkhani yonse. Poyankhula pa mapeto pa ntchito yoyendera makampani ndi sitolo lachiwiri, akuluakulu a bungweli apeza kuti sitolozi zimachita zinthu zaumve m'malo ake osungira katundu komanso zimasunga ndi kugulitsa katundu owonongeka. Malingana ndi akatatu, izi zikusemphana ndi ndondomeko za malonda zomwe ndi zovomerezeka ndi malamulo a dziko lino. Bungwe limene la Malawi Bureau of Standards lili ndi udindo loteteza amalawi makamaka pa katundu amene akugula pa misika yawo kapena m'mashopu osiyanasiyana m'dziko muno. Choncho Malawi Bureau of Standards ntchito imene timachita kwa nthawi ndi nthawi komano apapa tinene kuti this is operation ya paderadera imene bungwe la Malawi Bureau of Standards ikuchita. Kupatula kutseka sitolo za Shoprite ku Blantyre, Ekhaya ndi Panda ku Lilongwe, bungweli latsegulanso sitolo ya Chipiku kuwenera mu mzinda wa Blantyre. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli, Amasozi Mwenifumbo, anati anavomereza kuti sitoloyi iyambenso ntchito zake atakhutira ndi momwe yakonzera zofoka zake atayitseka lolemba sabata ino. Chenjezo ku makampani onse mashopo kandi anthu opanga zinthu nona kuti tiyeni tionesese kuti ukhondo wa pamalopo ukhale monga milingo yake imanenera ma standard za ukhondo amanenera hygiene standards.
akapanda kusata zimenezo ifeyo monga mwa udindo wathu tigwira ntchito yathu kuti tionesese kuti ukhondo wa anthu ukusungidwa mene kunena kusungidwa. Koma akuluakulu a sitolo za Chipiku ndi Shoprite sanayankhulepo kanthu pa nkhani iyi. Tibwerere ku nkhani yokhudza ripoti la Daniel Zimba pomwe katswiri pa nkhani za ndale achimwemwetsitsi wati pempho la chipani cha Democratic Progressive kuti masiku akalembera woonjezera wachisankho aonjezeredwe akuti ndosamveka. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani ichi mchigawo chakumwera a Joseph Mwanamveka anauza anthu pa msonkhano woyimayima ku Mulanje lolemba kuti chipani ichi sichokhutira ndi masiku amene MEC yapereka. Daniel Zimba ali ndi nkhani. Lachisanu sabata latha bungwe la MEC lidalengeza kuti lichitisa kalembera wachisankho wachibwereza m'magawo onse atatu kuyambira pa 21 January mpaka pa 3 February chaka chino kwa anthu okhawo omwe adalephera kulembetsa kamba kamavuto okhudzana ndi ziphaso zawo zaunzika. Wapampando wa bungweli Anabel Mtalimanja anatsindika kuti matsikuwa ndi okwanira maka polingalira kuti ndi anthu ochepa amene akuyembekezeka kutenga nawo mbali pa kalemberayu. Maboma akuchigawo chakumwera kalemberayu achitika kwa matsiku awiri kuyambira pa 2 February. Koma mkuyankhula kwawo Mwanamveka ati matsikuwa achepa ndipo akanakonda bungwe la MEC litaonjezera. Sina kutisidwa. In fact masiku amene aonongeka amene anthu amalephera kuti akapange vote ndi ambiri. Minenso kuposa mina 10 koma ngoti pasa 2 days only. Ndiye ifeyo ndi okhumudwa tikanakonda kuti amalawi apasidwe mpata kuti ngatanga fune kuvota akavote. Ndiwapemphe amalawi ndiwapemphe electoral commission kuti aonjezere chifukwa ni constitutional right kuti aliyense aina kupasidwa mphamvu asankhe boma kapena president mina kumufuna. Ndipo pothirirapo ndemanga katswiri pa ndale achimwemwetsitsi wagwirizana ndi ganizo la bungwe la MEC kunena kuti matsikuwa ndi okwanira. Chomwe chikuvuta ena nkumvetsetsa kwa anthu andale kodi kalembera wachibwerezayi kwenikweni akufuna kuti akwaniritse zotani. Chifukwa chachidziwikire kuti anthu amene akuyenera kulembetsa akhala ochepa ndithu ndipo pakadali pano kwaperekedwa pafupifupi sabata imodzi kuti anthu alembetse. Kwa ine ndikuona ngati kuti nthawi imeneyi ndikondera ndi. Iye wati pempho la Mwanamveka mwina ladza kamba ka kusamvetsetsa uthenga omwe bungwe la MEC lidapereka poyamba. Bungwe la MEC likuchititsa kalembera wachibwerezayo kutsatira chigamulo cha bwalo la milandu pofuna kuthandiza anthu omwe sadalembetse mkalembera oyamba kamba kavuto lokhuza ziphaso zawo zaunzika. Mukuonera nkhani mwa tsatane pakanema wa Times ndi zambiri tikangonera izi. Bambo ndi mayi lamwalira pa chemusa muzinda wa Blantyre litapsa ndi moto umene watentha shopu yawo. Woyankhulira polisi ku Blantyre Peter Nchiza watsimikiza za nkhanipo nena kuti kafukufuku wawo adakali nkati kuti apese chimene chachitika. Koma malingana ndi mmodzi wa anthu amene adaona izi zikuchitika a Patrick Makwale, motowu udayamba malingana ndi kuphulika kwa finance kamba kakuti mayiwa amaphikanso mu shopumo. Amakwale adayankhula ndi Isaac Salima. Amene zinachitika 90 phone ya customer anandipasa kuti ndikamaliza kuikonza ndikansire ku shop. Kuruka kupita kukansiya ndayankhula anthuwa akazawa maphika amuna opona ina aka masankhisa nsomba asankha nsomba zawo zija bwino kina kwendango dusa mene mabwera tinatuluka panjani mene mamva kuti mkati mukuyaka mutu mkuphulika mene mathamangira kuona kuti muli moto wambiri ndipo khala anibawo ndi mazona mene amafurukuza kuti mene amaphika panabwera customer amagulisa finance ndipo tsegwa chigubu cha finance chija pamene mutu unayambikira anthu tinesesa kuthamangira kuthira michenga ndithu mashopu ukagumula kuseri kwa shopuyo mabe mutu unali wamphamvu nakanika fera masungabe matini ambiri amafinance mshika mshomo onse atisiya abambo ndi amayi omwe chimene chika anali pa khomo ndiye chigubu cha finance chikono kuti mutu unayambira ku khomoko ndimene amathawira kumbuyo ngati mwene fakenenso nayo wadabo kuti anali pa khomo ndeze nakhala bwanji kuti ukapeze mutu nkati mashopu ena akhuzidabe okwanira kangati 4. Ndipo mbusa wa mpingo wa Zioni achisomo Dalikeni amudzi wa Makhundi ku Lilongwe omwalira kamba kobanika pamene amafuna kudzibatiza yekha mu mtsinje wa Buwa. Ofalitsa nkhani za polisi mchigawo chapakati cha Kunzambwe kwa dziko lino a Foster Benjamin watsimikiza za nkhaniyi. Benjamin akulongosola zambiri kwa mtolankhani wathu Thomas Kachere.
ndizoonadi mbusa wina wa mpingo wa Zioni omwe ndi abusa achisomo Dalike na zaka 25 amalira atamira mu mtsinje umenewu wa Buwa. Nkhani ndiyoti mbusayi adapita ku mtsinjeku ndi otsatira mpingo umenewu kuti akawabatize zinthu zimene amakhala kuchita nthawi zambiri. Ndiye akuti atamaliza ku ubatizo wa mamemba ndi pamene iyeyo adaganiza zozibatiza ekha mu mtsinje omwewo. Akuti ichi malingana kufufuza kwathu ndi zimene wakhala mbusayo akuchita kuti akamaliza ntchito yake yobatiza anthu kumapeto kwake amazibatiza yekha ngati kuonetsera kuti iyeyo amayikwalisa ntchitoyi. Ndiye apapo atalira mu mtsinjemo panapita maminisi okwana ngati 30 asanabukhuke mu mtsinje mucha. Ndiye akhristu akuti ena maganiza kuti mwina chifukwa choti mbusayo mwina akuyankhula nani Mulungu mchifukwa chake mwina akuchedwa chonchi. Ndiye patapita kanthawi kamene kako zimene zinawadabwitsa otsatira mpingocha amene anabwera ku polisi athu iyi ya Malembo kuzachita ripoti. Ndiye apolisi athu anawalangiza anthuwa kuti akayang'ane mu mtsinjemo, alowe mu mtsinje mucha ayang'ane bwinobwino. Ndiye anthuwa anabwerera mu mtsinje mucha ndi kuyamba kuyang'ana koma sadapeze. Kenako apolisi athu analangizanso kuti abwerere ku tsiku lotsatiralo atenge khoka kapena kuti neti akayang'ane bwinobwino azikhala ngati akupha nsomba mu mtsinje mucha. Ndiye zimenezi zinathandizira ndithu mpaka kuti anampezadi ndithu mbusayi koma atafa. Choncho ndi pamene apolisi athu pa Malembo komanso ogwira ntchito pa chipatala chaching'ono cha Malembo adakwanisa ndithu kupita kukaona china chilichonse, ndipo achipatalawa adapeza kuti mbusayo adafa chifukwa chobanika kusatira kumira kumene anamirako. Anthu oposa 30 ndi omwe amwalira kutsatira ngozi zomwe zachitika kamba ka mvula yomwe ikhala yakugwa mdziko muno. Achipitiro Khamula ndi mneneri wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma ndipo akufotokoza. Padakali pano chiwerengero cha anthu okhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi zomwe zimachulukira mu nyengo ya mvula monga mphepo ya mkuntho, mvula ya mphepo ya mkuntho, mvula ya mphamvu komanso mphenzi chachoka pa 10,833 ngati mmene tinalengezera mu Disemba chaka chatha kufika pa 31,413 omwe ndi anthu pafupifupi 141,359. Zachisoni kuti chiwerengero cha anthu omwe atisiya chifukwa cha ngozizi chafika pa 31 kuchoka pa 11. Mwa anthu 31 atisiyawa 22 atisiya ataombedwa ndi mphenzi. Ndiye mutha kuona kuchokera pa mafigawa kuti ngozi za mphenzi zamanga nthenje kwambiri pakati pathu chifukwa chaka chatha makamaka pamene timafika pa 3 December chiwerengero cha anthu otisiya ndi mphenzi chinali pa 8 koma patakali pano patu kukamba za anthu 22. Nacho chiwerengero cha anthu ovulala chili pa 382 kuchoka pa 79. Ndipo titsindikenso pano kuti tsatanetsataneyo sakuphatikizapo chiwonongeko chomwe chinadza ndi namondwe uja wachido yemwe adakhudza mawanja 10,159 na kupha anthu 13 komanso kudzetsa kuvulala kwa anthu 29 mu Disemba chaka chatha. Ngati nthambi tikupereka chithandizo kwa manja okhudzidwa m'madera onse mpakana titafikira banja lililonse lokhudzidwa malinga ndi malipoti omwe akuchokera ku makhonsolo. Titsindikenso pano kuti ndife okhudzidwa kwambiri ngati nthambi ndi imfa za mphenzi, ndipo tibwerezenso kupempha komanso kuchenjeza anthu onse mdziko muno kuti chonde mwanjira iliyonse tipe kukhala pambalambanda kapena pasi pa mtengo pomwe mvula ikugwa chifukwa izi zimaonjezera chiopsezo chowombedwa ndi mphenzi. Tikhale malo ochingika monga nyumba komanso tisayandikire mawaya magetsi kuti tichepetse chiopsezo chowombedwa ndi mphenzi. Pamene matenda otsegula m'mimba akuphana ochuluka pa dziko lonse lapansi, akatswiri ochokera m'mayiko 13 aku Africa, Asia ndi America akukumana ku Blantyre pofuna kuthetsa vutoli. Poyankhula pa msonkhano owunikira kafukufuku wa matendawa omwe ukuchitikira mu mzinda wa Blantyre, mphunzitsi pa skulu ya Kamuzu University of Health Sciences KUHS Akuzwayo Jere wati kachirombo kamene kamayambitsa matendawa kachigera kakudzetsa imfa za anthu opitilira 100,000 chaka chilichonse pa dziko lapansi. Iwo akufotokoza. Zimatengabe nthawi komano ubwino wa shigera ndona kuti palikali ma vaccine oti akupangidwa ndi makampani osiyanasiyana. Komano chinthu chomwe
sakuziwa bwinobwino ndimene ndanenera mucha kuti mtundu wa Shigera omwe uli ku Malawi, uli ku Kenya, uli ku South Africa, uli ku Gambia ndi chani. Nde pano nawo pano tika kafukufuku wathu amene titatuluse chaka chinocho tapanga ku Malawi kuno, tapanga ku Gambia, tapanga ku Kenya, Malawi, Bangladesh, Pakistan, ku Peru, zosatira zake titulusa miezi iwiri kubwerayi. Zithandizano sopano kuti ma vaccine amene apangidwawo tizitsano kuona kuti uyu vaccine uyu akhoza kugwira ku Malawi chifukwa kuti mtundu wa Shigera amene akupanga akuzungulira kumeneko ndi wakuti. Ndiyeno pali mulingaliro wonena kuti kuchoka chaka cha mawachi ma vaccine amene apangidwawo ayamba kuyezedwa mu maiko osiyanasiyana. Ndipo Apolline Katundu ndi mkulu ogwirizira nthambi yophunzitsa za ntchito yakayezedwe kamatenda pa sukuluyi. Ku department yathu zimene workshop ikuchitikayo ndiyo tipindulira kwambiri chifukwa ma staff apezeka kuti nawonso akutenga nawo mbali, aphunzira kugwiritsa ntchito machine a luminance, aphunzira kutanthauzira zimene machiniyo ikupereka kuti tizitha kudziwa kuti tikaona ngati ichi zikutanthauza chakuti kuti tisangokhala kuti tikutulusa zinthu kuchokera pa machine pamene sitikudziwa kuti zikutanthauza chani. Tikayang'ana pa dziko la Malawi zikutanthauza kuti anthu akhala ndi mwayi omabwera kunoko kuzaphunzira chifukwa kuti machiniyo tili nayo kuno, ife tikaphunzira tiphunzitsanso ena. Ndipo nduna ya zaumoyo akhumbize Kandolo Chiponda yapempha Malawi kuti abayitse katemera wa kolera pamene anthu mdziko muno akupitirira kutenga nthendayi m'madera ena. Achiponda alankhula izi mboma la Balaka pamene amakhazikitsa katemerayo komanso kutsegulira chipinda chochitira amayi pa chipatala cha Kuitanda mbomali. Blessings Makuira walemba ripoti makuwerenga ndi Brenda Kayo. Polankhula pamene amakhazikitsa ndondomeko yopereka katemera wa nthenda ya kolera, Achiponda apempha nzika za dziko lino kutenga nawo gawo pa katemerayu ponena kuti izi zithandizira kupewa kufala kwa nthendayi m'madera amene akhudzidwa kwambiri. Achiponda ati boma likuyesetsa kupeza njira zosiyanasiyana zothanirana ndi kufala kwa matenda osiyanasiyana ngati kolerayo pofuna kuti nzika za dziko lino zikhale ndi moyo wangwiro. Tane ndi matenda akolera kufika 2030 polimpikisa zimene zozo chifukwa tidabwera kuno ku Balaka kuti tidzakhale pansi ndi mafumu kuti kodi chiufuta ndi chani kuti anthu azidwala kolera, kuti ngati dziko lokundiona za umoyo tingapange bwanji. Chifukwa chake tabwera kuno, tabwera ndi kolera ka urgent vaccine katemera wa kolera umene ndithu ndipo ndathokoza kwambiri chifukwa mulandira kuno kwambiri. Munaona nokha kuti afumu eneni akulonda amene analo yambirira kuti tandipatsani akatemera chifukwa ndawuzera timagulitsa akatemera koma anthu kumukana koma kuno anthu ake ayi ndozitsata ndozimvetsa akatemera amulandira bwino. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe loona za umoyo la World Health Organization Aisa Konso ati iwo apitiriza kuthandiza boma la Malawi popereka ndondomeko zabwino pa nkhani za umoyo. Ndipo mfumu Mpilisi ya boma Balaka yayamikira boma kamba kufikitsa katemerayo madera m'midzi ponena kuti izi zithandizira kuti anthu athe kupewa nthendayi. Nkhani imene anthu tayilandira ndi manja awiri chifukwa programu itafika inafika mkatikati monena kuti kunoko tinakutakhudzidwa ndi nthenda ya kolera. Chifukwa cha kuopsa kwa kolera nguku yakhanga kuti yapitiriza mugawo lonena kuti ife tena kuziteteza. Ndipo kunthawi yomweyo tinkafunsa kuti pakali panopo ife amene tafika pano tipase katemerayo kuti tilandire. Kuchokera mwezi wa Septemba 2024 anthu okwana 282 ndi amene anapezeka ndi kolera ndipo anthu okwana 14 anamwalira maboma okwana 5. Ndi ripoti limenelo la Blessings Makuira tamalizanso nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano kumatisanasiyane nayinso mitu yake. Kalembera wachibwereza wachisankho wayamba pang'ono m'madera ena mdziko muno. Bungwe la Malawi Bureau of Standards tsopano latseka kampani zokwana 13. Munkhani zina mbusa wina wamwalira pamene amafuna kudzibatiza yekha mu mzinda wa Lilongwe. Munali ndine Jona Pankuku, madzulo abwino.